ja järgmisena ma kutsuksin lavale Tartu Ülikooli praktiseeriva filosoofia dotsendi Kadri Simmi. Kaks sõna sissejuhatuseks nii palju, et kes on sattunud Kadrit kuulema või lugema? Ma usun, on teinud seda suure naudinguga, sest Kadri on käsitlenud väga huvitavaid teemasid ema ja loote õigusest, õnnelikust suremisest ja jumal teab veel millest, et mis iganes, aga need on olnud tõeliselt nauditavad käsitlused. Ja ma huviga jäin juba siin varasemalt, kui päevakava ilmus, mõtlema ja ootama, mis saavad olema need eluõhtupooliku jutuajamised, millest täna meil juttu tuleb. Palun. Suur tänu. Aitäh kutsumast. Jah, mina täna räägiksin tegelikult mitte otseselt nüüd sellest patsiendi testamendist, vaid sellest hoopiski, mis peaks ühele patsiendi testamendile eelnema. Et tegemist oleks tõepoolest ühe paperiga, mis väljendaks neid patsiendi parimaid huvisid ja tema otsustust. Ehk siis nendest jutuajamistest, ehk elulõppu jutuajamistest. Sokrates ütles, et tõeline filosoof veedabki oma elu surmaks valmistudes. Sest meie enda sellise surelikkuse mõistmine aitab meile elada paremat elu. Ma räägin teile ühe tõesti sündinud loise enda surmaks valmistumisest. Ma olin kas 4 või 5 aastane. Ja minuni oli jõudnud aru saam, et surnud inimesed ei saa liigutada. Sain aru, et midagi tuleb ette võtta, sest olukord, kui sul kusagilt sügeleb ja sa ei saa liigutada, on väga kohutav. Ja ma mäletan, et ma praktiseerisin seda, et mul hakkas kuskilt sügelema 4-aastaselt ja ma ei süganud. Ma valmistusin surmaks, et surnul oleks kergem olla. Ja võib-olla te nüüd mõtlete, et noh, et ei tea, kas sellise lookese jutustamine, et nii tõsisel teemal on ikka sobiv nii auväärse auditooriumi ees. Ja sest teema on ju tõepoolest keeruline ja raske. Ja tegelikult nii tõsine ja raske, et me pole selleks sageli sõnugi, kuidas nendest asjadest rääkida. Me ei oskagi muud moodi rääkida kui ümber nurga või metafoorselt või läbi nalja või läbi eituse, et ah, mis sa, ei hakka sa midagi surema, kui keegi püüab sellel teemal juttu teha. Olete isegi ilmselt märganud, et suremisest on saanud lahing. Inimesed, kes surevad, on ohvrid, mõned ka kangelased, kes langesid lahingus. Ja meedia aitab sellele muidugi kaasa. Igapäevaste koroonaarengute raporteerimisel ei asetata neid numbreid pea kunagi konteksti, mis valgustaks meid, et Eestis sureb keskmiselt 40-45 inimest päevas. Iga päev tavalist loomulikku surma ja teistmoodi see olla ei saagi. Filmidest näeme, kuidas intensiivravi osakonnas elustatud inimesed hüppavad järgmisel päeval püsti ja naasevad rõõmsalt oma pere- ja töökohustuste juurde. Ning suremise visuaalselt poolt on tänapäeva inimene kõige rohkem näinud mõnest Hollywoodi märulist, kus sellega kaasneb rohke karjumine ja verepritsmed. Kus me peaksime siis teadmagi, et suremine, see inimeseks olemise paratamatu ja loomulik aspekt, on enamasti vaikne ja rahulik. Inglise palliatiivravi arst Catherine Mannix on suremist võrrelnud lausa sündimisega. See on kindlaste tunnustega järgjärguline rahulik protsess. Aga suremine vaatamata sellele, et sellest on viimastel aastakümnetel saanud selline meditsiiniline probleem eelkõige, on tegelikult ikkagi väga üldinimlik probleem ja olnud seda väga pikka aega. Ars Moriendi ehk suremise kunst oli 15-17. Sajandini kohe selline päris oluline kirjanduse alaliik Euroopas, mis püüdis suremist analüüsida kui sellist intellektuaalset ja religioosset kogemust. Tegemist oli omalaadi suremise juhistega. Loomulikult oli seal meie perspektiivist vaadates ka oluline religioosne aspekt, mis ei ole ka tänapäeval paljud inimeste jaoks kuhugi kadunud. Aga ometi oli seal juttu detailselt ka muust, kuidas surijaga rääkida. Millised küsimusi teda küsida, et teda toetada. Ja ometi tundub, et meditsiinis pole peaaegu kohtagi enam mõistel suremine, vaid on veel hulk erinevaid protsesse,
see sajandite pikkune traditsioon suremisest ja sellest rääkimisest on kadunud. Ja meie ees oleks just kui täiesti uus probleem, kuidas surra siin tänapäeva intensiivravi tingimustes. Ja mõnes mõttes see ongi uus probleem, eks? Sest varem inimestel ei olnud neid valikukohti. Inimesed lihtsalt surid ära. Aga tänu meditsiiniteaduse ja tehnoloogia erakordselt edukale arengule ongi meil tekkinud need valikukohad. Ja nüüd see liiga tehnologiseeritud suremine ja surma järjepidev medikaliseerumine panid alates 60. aastatest läänemaailmas aluse kahele erinevale lähenemisele. Ühelt poolt siis hospiitsindus, mille kutsus ellu Dr. Cicely Saunders Inglismaal ja mis pakkus siis sellist igakülgset valuravi ja leevendust surijatele. Saundersi enda sõnade järgi oli eesmärgiks võimaldada rahulikku, surija enda soovidest ja vajadustest lähtuvat suremist. Ning samal ajal pakkuda nendele inimestele ka korraliku elukvaliteeti. Aga kahtlemata on sama mündi teine pool eutanaasia liikumine, mille eestvedajad ei olnud samuti päri anonüümse, invasiivsete meditsiiniliste sekkumistega täidetud suremisega suurhaiglates. Ning soovisid suuremat kontrolli oma surma asjaolude, tingimuste ja ajastuse üle. Mõlemal juhul seisneb see eetiline raskuspunkt tõesti siin patsiendi autonoomia mõistel. Algselt siis mitu tuhat aastat tagasi rakendati seda ise või oma valitsemise mõistet küll nüüd Kreeka linnriikide peale, aga tänapäeval on meil kahtemata saanud sellest üks meditsiini selliseid olulisemaid eetilisi nurgakivisid. Nii et kahtlemata ka meditsiini pikka ajalugu vaadates on autonoomia mõiste ikkagi väga hiljutine asi. Neid autonoomia esile tõusu põhjuseid on palju. Siin on lihtsalt mõned nendest. Ja oluline on siis tõesti ka see, et autonoomial on tegelikult kaks olulist komponenti. Üks on siis see otsustusvabadus, see, et mind keegi on kontrolli, ei manipuleeri. Ja teiselt poolt ka see agentsus, et mul on piisavalt aru saama ja võimet, mõistmist, et teha autonoomne otsus. Ja muidugi on oluline ka see, et me kunagi ei räägi autonoomisest kui mingist ideaalist, et keegi meist pole ideaalselt autonoomne. Me oleme ikkagi me räägime siin sellisest laias mõttes autonoomsust, mis on oluline. Ja muideks on täiesti autonoomne ka loobuda ise otsustamisest, mis võib tunduda paradoksaalne. Ameerika filosoofid Beauchamp ja Childress kirjutavad oma praeguseks juba 6. või 7. väljaandes biomeditsiini eetika printsiibid, et autonoomia respekteerimine meditsiinis on arstide poolne kohustus, aga sellele ei vastandu mitte patsiendi poolne kohustus autonoomseks otsuseks, vaid õigus sellele. Nii et miks peaks arst ulatama abikäe elulõppu jutuajamisteks, on küsimus. Sest see on võimalus tagada selles keerulises olukorras patsiendi autonoomiat. Anda talle see vajalik info oma elu korraldamiseks ka selle viimases faasis. Oma enda elulõppu kujundamises osalemine ongi patsiendi autonoomia ja inimväärikuse austamisel keskne. Need elulõppu jutuajamised võivad aset leida muidugi ükskõik millal. Kirjanduses tavaliselt piiritletakse olulisena seda viimast 6 kuud või viimast aastat näiteks, kindlasti mitte viimaseid päevi inimese elust. See on siis see hetk, kui tuleb hakata mõtlema selle peale, et aja juurde võitmise asemel tuleks võidelda teiste oluliste asjade eest selle inimese elus. Meditsiinis on surve alati teha rohkem, aga paraku võib peaks osutuda ka see, kui tehakse liiga palju. Ja vaja on seda tasakaalu kahe pooluse vahel. Ühelt poolt see oht, et väärtusliku elu päästmiseks tehakse liiga vähe ja teiselt poolt, et pelgalt pikendatakse kannatusi. Ja selle tasakaalupunkti leidmine on võimalik vaid koostöös patsiendiga. Muidugi suremisest ja surmast rääkimine, eriti arstide poolt, võib mõjuda alarmeerivalt. Just kui hakataks kohe valmistuma haigete, haavatavate, vanade inimeste ohverdamiseks, ei kujuta ettegi, et ühelegi osapoolel oleks need jutuajamised lihtsad. Siin on keerulised emotsioonid, mõtted, mida ei julge mõeldagi,
viha ja kurbus ja lootusetus, pettumus. Olgem ausad, ka oht usalduse kadumiseks see läbi, et pelgalt nende küsimuste tõstatamisega ollakse juba kedagi reetnud või nähakse end läbi kukkununa. Ometi on sageli nii, et eriti kui elatud on juba pikk elu, et patsient ei karda mitte surma, vaid halvasti suremist. Ja uuringud samuti ei ole näidanud, et need elulõppu jutuajamised tooksid kaasa emotsionaalset lisastressi patsientidele. Miks need jutuajamised rasked on arstidele? Siin on mõned sellised põhjused, mida kirjanduses on välja toodud. Et nad võtavad patsientilt lootuse. Alati on ebakindlus mõnes mõttes prognoosi osas. Alati on see ime võimaluseks, olet äkki õnnestub ikka. Siis see, et arst võtab isiklikult seda, et ravi ei õnnestunud. Hirm negatiivset emotsioonide ees. Ja patsiendi mittekahjustamise printsiibi rikkumine, mis on ju jällegi mittekahjustamine, väga vana meditsiinieetika printsiip, millest tegelikult ka veel üsna hiljutigi meil Eestiski lähtuti, eks, et patsiendile näiteks, eks ole, 50-tel, 60-tel, 70-tel vähidiagnoosi ei öeldud, sest see teadmine kahjustab seda patsienti. Ja minul arstina on siis kohustus mitte kahjustada täna. Ei ole midagi isenesest halba selles muidugi, et me loodame ja kasutame ära viimasegi võimaluse, mida tänapäeva meditsiin meile pakub. Ükskõik kui vähe tõenäoline on positiivne tulemus. Aga nagu kirjutab India päritolu USA kirurga Tulga Vande omaga eesti keeles ilmunud raamatus Surelikkus, ei tohiks samal ajal jätta täieliku tähelepanuta neid seda stsenaariumit, mis on palju tõenäolisem. Realistlikum. Ja ka Vande kirjeldab seda tänapäeva meditsiini, pidades silmas just intensiivravi ja näiteks onkoloogiat, kui kallist loterii piletite jagamise süsteemi, kus vajaliku tähelepanut on kõik need, kes piletit ei võida. Uuringud räägivad siin patsiendi perspektiivist lausa vaikuse vandenõust ja aususe defitsiidist nende jutuajamiste suhtes. Neil teemadel kirjutanud arstid ütlevad ise, et patsiendil ei tasu oodata seda, et arstid ütleksid, et nad enam ei saa midagi teha. Sest harva ei saa enam midagi teha. Midagi ikka saab. Samas kui reageerige arst siis ainult, kui patsient on ise proaktiivne, küsib ja tahab oma elulõppu planeerida, aitab selline hoiak vaid neid inimesi, kes on juba piisavalt informeeritud, enesekindlad ja sõna osavad. Ei tea, kui paljud meist sellisteks osutuvad. Milline on siis see hea surm? Uuringud näitavad, et raskelt haigetel inimestel on palju teisi prioriteete lihtsalt elu pikendamise kõrval. Näiteks kannatuste vältimine, perekonna ja sõpradega suhete tugevdamine, lihtsalt teadvelolek, teiste mitte koormamine, teatava elu lõpetatuse tunnetamine, tagasi vaated elule ja nii edasi, ja kontroll oma keha ja väärikuse üle. Ka Vande on öelnud, et kui elulõppu jutuajamised oleks ravim, oleks ravimiamet selle juba kohe turule lubanud, sest uuringud on näidanud. See asi töötab. Ma näitan teile nüüd järgmisel paaril slaidil ühe, see on küll Austraalia uuring, kus eakad üle 80-aastased patsiendid jaotati kahte gruppi, ühed said siis nii-öelda tavaravi ja teised said siis tavaravi plus selline elulõppu planeerimisne jutuajamise näol. Oli sinna kaasatud. Nii. Ja see oli siis nüüd patsientide vastused küsimustikule haiglast välja kirjutamisel. Esimene grupp oli siis need, kes said seda elulõppu jutuajamist ja teine oli siis see kontrollgrupp, kes sai ainult tavalist ravi. Ma ei hakka neid ette lugema, aga vastan. Annan teile veidi aega. Autonoomia mõistet siin keegi ei ole kasutanud niimoodi otse, aga see kumab läbi. Eks? Nii, järgmine slaid on, näitab seda, et need jutuajamised ei ole olulised mitte ainult sellele patsiendile, vaid ka tema lähedastele.
Need on nüüd lähedaste vastused pärast patsiendi surma. Ja selles uuringus üheks tulemuseks oli ka see, et uuriti ka neid patsiendi lähedasi ja kuidas nad näiteks pool aastat hiljem ennast tundsid. Ja jällegi oli tulemuseks see, et need, kes olid nendesse jutuajamistesse kaasatud, maadlesid pool aastat pärast patsiendi surma oluliselt vähem ärevuse, depressiooni ja posttraumaatilise stressiga kui see nii-öelda kontrollgrupp. No, need on sellised subjektiivsed ja võib-olla emotsionaalsed hinnangud siin, aga tegelikult on nende elulõpu jutuajamiste positiivne mõju muidugi laiem. Üldiselt võib öelda nii, et palliatiivravispetsialistiga konsulteerinud patsiendid lõpetasid tavaliselt keemiaravi pigem varem, alustasid hospiitsiga varem, kannatasid elulõpus vähem ja elasid ka kauem. Nii, nüüd ma tahtsin veel rääkida mõnest sellisest uuringust ka, kus on püütud uurida nüüd täpselt seda, et miks need jutuajamised siis ikkagi aset ei leia, kui meil on andmeid selle kohta, et need on abiks. Need on abiks inimestele, nende lähedastele ja kas või tervishoiu ressursside kokkuhoidmise mõttes. Et miks need ikkagi ei peeta, mis on need olulisemad tõkked. Ja üks oluline tõke on jällegi siis see, et täpselt, et kui see hetk siis intensiivravist nii-öelda elulõppu hoolitsustele lülitumisele, et kui elupäästmisest on saanud selline suremise pikendamine, siis mis hetkel seda tuleks teha? Nii, need on siin nüüd erinevates uuringutes välja tulnud. Need on, millised on olulisemad tõkked nendele jutuajamistele? Klinitsistide endi vahelised lahkarvamused, selles osas, mida tuleks teha, tajutud kommunikatsioonioskuste puudumine, patsientide ebarealistlikud ootused, rollikonflikt, ka selles mõttes, et kui patsienti enam ravida ei saa, kas ta siis on veel minu patsient, ootused patsient ise selle küsimuse tõstatab, ja erinevad praktilised tõkked. No, kas või see, et ei ole kohta tegelikult, kus sellised jutuajamisi pidada. Või see viide minu pealkirjast, meil ei ole aega sellisteks asjadeks. Ei ole ette nähtud sellised jutuajamisi. Ja sellega ei ole siis planeeritud aega selleks. Aga noh, ka tõesti, et kohta ei ole, kui meil on intensiivravi, kui seal on müra, seal on teised inimesed, palju sagimist. Mis toetavad neid elulõpu jutuajamisi? Muidugi koostöö ja avatud suhtlemine, ühtne töökultuur, head kommunikatsioonioskused, mis on täiesti treenitav ja võib-olla siis ka süsteemsem planeerimine, just nimelt, et sellised asjad oleksid rohkem praktikatesse sisse planeeritud. Ja keerulisemad väljakutsed on siis see jutuajamiste õige aegsus, et mitte jätta neid jutuajamisi liiga hilja peale, sest mingi hetk paratamatult on liiga hilja. Suhtlemine lähedastega ja konsensuse leidmine. Et elulõppu jutuajamised, mis on selline hästi laialivalguv termin mõnes mõttes, need annavad meile siiski võimaluse, ma usun, kõigil mõista oma sellist haavatavust ja ajalikkust. Ja uuringud on näidanud, et praktikas ei järgne sellele enamasti mitte stress, vaid kergendus. Ja veel sagedamine aitavad need jutuajamised ära hoida suurema kahjustamise ja patsiendi kannatused elu lõpus.
No patsiendi testamentiga seoses arusaadavalt kardetakse sageli seda, et patsiendi juhid, et need aeguvad, olukord muutub, patsiendile tema kunagiste suuniste rakendamine tundub vale. Ja on kindlasti juhtumeid, kus see ongi nii. Ja sellepärast ma tahangi öelda, et selleks, et see paber tõesti väljendaks läbimõeldult patsiendi soove, tema huvisid. Ei, me saagime seda võtta kui mingisugust sellist ühekordset ilmutust või 10 minutit kuskil linnukeste tegemisteks, vaid see peabki olema pikem jutuajamine ja protsess, mis muidugi toetab seda patsiendi autonoomiat. Sest ükski patsiendi valik, kas lubada mingisugust ravi või mitte lubada, ei ole vale. Oluline on see, et see oleks läbimõeldud selle patsiendi jaoks. Ja on selge ka see, et see arsti roll ei saa olla siin nagu sellise neutraalse teenusepakkuja oma. Ja patsiendi autonoomia austamine ei tähenda seda, et ei tohiks või ei peaks koos kriitiliselt läbi mõtlema ja ka põhjendusi küsima, ka arsti poolt. Sest see on tegelikult ka üks osa sellest kohustusest, mis arstil on, tagada, et patsient autonoomselt otsustaks ja saaks aru oma olukorrast. Üks oluline erinevus võib-olla veel on ka see, et kui need patsiendi testamentid tavaliselt keskenduvad mingisugustele kindlate tehnoloogiate või protseduuride välistamisele või lubamisele, siis elulõpu jutuajamiste fookus on oluliselt laiem, et me räägime, et mis on üldse patsiendi eesmärgid, millised on need tegevused, mida ta hindab ja mida ta tahaks veel teha. Mitte niivõrd mingi konkreetne protseduur või tehnoloogia. Siis lähedaste kaasamine on väga oluline, sest kui vähegi võimalik, siis need lähedased võiksid olla ka selliste jutuajamiste juures, siis on vähem tõenäoline, et lähedased hiljem patsiendi teadvusetu seisundi juures on üllatunud või šokeeritud või vastu. Samuti suhtus lähedastega annab ju tagali ka infot, olulist taustainfot, et mõista paremini patsiendi perspektiive ja eesmärke ja vajadusi. Ja lõpetuseks muidugi ka on vaja seda organisatoorset ja süsteemsemat lähenemist, teadliku planeerimist ja arstide kui ka patsientide poolt. Sest see vajadus neid jutuajamisi pidada ei tohi olla nagu üksikute kangelaslike arstide teema, vaid seda peab toetama kogu see organisatsiooni, kultuur ja institutsionaalne korraldus. Ja lisi loomulikult siis see elevant siin ruumis, kellest ei ole veel juttu olnud, et ikkagi need ühiskondlikud hoiakud ja see, et me rohkem nendel teemadel räägime, arutame, vaidleme, see toetab ka kõik seda. Nii, nüüd olid mul kirjandust. Tänan tähelepanu eest.